M'a kuminsá promé tempu di skol di EPB, ke men mi ta tin e choice ora m'a disidí bai den e mundu di kulinaria, anto i nana ku tempu m'a djis fall in love. M'a hasi mostly pastry tambe all around den kushina, anto m'a disidí bai focus mas den pastry na Ritz Carlton. Despues Erwin a yama mi pa yuda pa set up Infini. Kiko ta hasi nos hopi apart ta ku anos tin e creative section unda ku full e team ta sinta ku otro, unda ku nos ta brainstorm ku ideanan i platonan ku nos kier bin pa e menu nobo. So e ta ta un biaha unda ku un señora a request pa un bolo, anto unda ku mi ta tin e opcion di haci loke mi kier. So i den mi trabou semper mi ta purbi duna e miho di mi. Ke men unda ku e anochi a yega ora ku mi a bai kuné su dilanti el a kuminsá yora ku mi bisa mi ku esaki ta un di su miho bolonan i e ta un di su miho buri ku e lo bai keda kòrda pa resto di su bida. I esei komo chef ta laga ami hopi proud. Mi nòmber ta Jean Claude Werleman i ami ta turismo.